may mga illegal activities. Mary Joy Camero, good morning dara sa imo. Good morning pala sa gabi kaabot gabi sang kwan sang ano pa sinigan niya ng ang acoustics bala gabi nga. Uy, pagabot ko ran na Okay. Sila ni Nonoy na kag ni Johnny. Tango? Hindi Habi. Nga Nonoy na kag ni Johnny, mga kag-aral na sila fan na sila sang kwan man sa Aksyon Radio, ga monitor na sila pirmi. Gani, friends na sila. Tigilawag ka man nila kagabi ta. Uy, Ako yung tukar sila ginlawag ya Aksyon boy Duran mayang gabi. Lala, liksunod sa. bongga kagidya. Oo, na. Ako nakakilala. Yes, buko yes. Oh, yes. Yes. Tamo na sila. Namiyan ko sila. Dumduman ko na gali sila. Tingog sang kakanta. Ano pangalan niya? Dumduman ko na gali sila. Si Nonoy, si Johnny. Dumduman ko na sila gali sa una sa buhay pa si Aksyon Charlie. Sa mag-birthday si Aksyon Charlie, sila nang tukar. Kaya I think nakatukar mo na sila kay Aksyon Rex ng birthday. Namin na sila nga tandem sa daw acoustics band na sila. Duwa lang na sila ya. Ka-relaxing, very relaxing na. Okay? Sige. Stand by na sa aton mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa atong nagapanguna nga mga balita lokal, ginapalayag ni Dr. Sefar Gerard Cailian nga wala ginaprubahan ang pangabay nga moratorium sa probinsya. Sa baylo, ginakomendar lang sang Regional Interagency Task Force nga magpatigayon sang granular lockdown kung kinahanglan. Suno kay Cailian, makabulig man ini sa pagpaganagan sa paglapdas ng virus kag ma-contain bangod local IATF lang ang kinahanglan nga mag-aproba. Dunga pa ni Cailian, paagi sa granular lockdown, hindi maapektuhan ang hulag sa makatupad nga banwa kag syudad kag matutukan ang lugar nga may mataas nga kaso sang COVID-19. Sa karon, overwhelmed na ang quarantine facilities sang probinsya. Sa pagbalik sang vaccination program sa bungadlaw Mayo 8, 2021, pagalimitahan sa Bacolod Emergency Operation Center kung EOC sang tubtub 200 lamang ka mga senior citizens ang bakunahan kada adlaw. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni EOC Executive Director M. Ang nga iniagod malikawan ang pagdinamo sang tao sa mga vaccination sites. Suno kay Ang sa Yalamos Capital Central, pati gayunon, subong adlaw ang vaccination kag duwa ka vaccination team ang yara sa lugar. Liwat naman ginahingyo ni Ang nga hindi magpadulong sa vaccination sites kung wala nakaparehistro o kung wala nakabaton sa text message nga schedule na sang ila pagpabakuna. Naglambot naman sa 37,913 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 305 kabago nga kaso. Naguna direng Negros Occidental nga sa may maramo nga kaso nga may 125, ginasundan sa Bacolod City nga may 58, Aklan 39, Siyudad sang Iloilo 28, Antique 25, Capiz 17, kag probinsya sang Iloilo 13. Samtang nadugangan sang 170 recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 31,800 kag 5 ang bagong napatay kag karon ang death toll nagdangat na sa 933. Ginpasiguro naman ni Mayor Evelio Linardia ang bulig sang lokal nga panguluhan sa siyudad sang Bacolod sa mga residente sang Barangay 12 nga biktima sang sunog kahapon sang aga. Base sa palayag ni Linardia nga personal nagbisita sa lugar sa diin natabo ang insidente, iya na nga ginhatagan sang instruksyon ng DSSD upod sa iban pa nga ahensya kag departamento sang gobyerno para sa paghatag sa mga nagapanguna nga kinahanglanon sa mga biktima nga natala na ipamtang sa temporaryong evacuation center. Liwat ginpasiguro sang alkalde nga mayaras sang bastante nga supply ang syudad para sa food and non-food relief items, kaangay sang hygiene kits, tents kag iban pa. Bawod sang sunod-sunod yung mga kaso sang sunog na nagluntad sa syudad, liwat na ginpanawagan ni Linardia sa publiko ang paghimo sa nagakaigo nga paghalong agud malikawan ang anuman nga trahedya.
Tanan nga katapos ang DSSD na to, no? So, immediate nga assistance mahatag na yung sigida. Tanawon tanay kung base ila ganin niya mismo ikaw kalingon nga lote dire. May kwan man na di mo may mga housing program na di sa unang natabo. Akin sang pagpahayag ni Mayor Evelio Linardia. Samtang gibahag naman ni Barangay 12 punong Barangay JR Alcantara nga malasig nagabot ang ayuda gikan sa lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod para ibulig sa mga biktima sa sunog nga nagluntad sa Purok Malipayon kahapon nga adlaw. Sunog kay Alcantara, mismo si Bacolod City Mayor Evelio Linardia kag Vice Mayor El Cid Familiaran ang nagkadto sa lugar para kumustahon ang mga nasunugan kag may baluan kung ano ang mabulig sinisaiya na sakupan. Dugang pa sa bulig sa barangay officials kag personnel gikan sa DSSD, ginpa-identify naman sa alkalde ang ngalan sa manahalitan na good maproseso ang paghatag sang financial assistance. Nagpasalamat naman si Alcantara nga wala sang casualty sa nagluntad nga sunog. Sinulat pa namon ng report sa DSSD. Kung pila ka sila nag-determine kung pila ipagwa namon to mo. Pero anyway, ready na yung amon nagpatag sa ila. Amon na nakuha na mo finalist lang sa nga 5 victims. Ang kabayan sa payag ni punong barangay JR Alcantara. Ginagulat pa ni CDRMO Cluster Head Executive Assistant Joe Marie Vargas ang opisyal nga listahan sa mga biktima sa sunog sa Barangay 12 para sa gilayon nga pag-release ng mga non-food relief item gikan sa iya talatapan. Sunog kay Vargas ang pagprepara sa nagakaigo ng evacuation center. Ang ila sa karon ginatagan sang prioridad bungod na regular naman sa regular naman sang DSSD ang pagkaon nga dapat ihatag sa tagsa ka mga pamilya nga nabiktima. Natala na naman nga magasapol ang pamunuan sa DRMO sa mga opisyalis ng Barangay 12 agod sa paghimo sa nagakaigo nga assessment kag evaluation angot sa nagluntad nga insidente. Dugang nga bakuna nagabot na kahapon sa Pilipinas. Samtang US President Biden interesado nga makasugilanon si Vladimir Putin. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos. Okay na kita sa aton nga mga signal. Yes, Okay na. Okay. Daw nagkakadula-dula kita no? Oo. Again, dara sa kay Ma'am Kelly Jelly, kag kay Ma'am Van Mayo, thank you very much sa early breakfast. Oo, naging padala. Balok, Salamat, Ken. Amo balo ka sa para sa aton early breakfast ni saya kay igo ta kung isa maka breakfast tag alas 9, alas 10 na taya no. True. Kay tungod sang wala breakfast. Sabi ko tungod sa pandemic. Tungod sa pati. Tungod sa wala breakfast. Kay migo ko, Sir John Chong, sang Task Force Kasanag, kagay Ma'am Cathy dira, good morning sa inyo, no? Ngayong aga. Mayang aga. Joan Kabaya, good morning man. Kita mo na. Ay, wala pa. Dali lang, Ged. Good morning ko no kay Danila ka Ilis, nga gwapa. Ay ha. Rolin Jan Siaga, kay Ma'am Kelly Jelly, nag-send na naman 50 stars. Melili Oligo, good morning man. Happy ko na pamahaw siling ni Ma'am Van galing sa ilan ni Kelly Jelly. Yes, thank you. Susan Sedulio Taberno, good morning ko kay Bimbo, kay Bibok. Si Ma'am Van nagpadala man 50 stars. Hindi ka palumbaan dahil lang duha ka padala sa stars. Salamat good sa inyo, no? Dred Soldevilla, sa San Enrique, Pasil, bye-bye. Good morning. Danilo Makite. Tama niya pamilya Makite sa Silay. Sunny Otaide, live from Barangay Gomez, Pontevedra. Nilda Yutes, good morning man. Nasa imo dira, no? Si Attorney Dag Pandan, good morning Attorney Dag. Ara siya? Ay, away siya. Basta ara kay may kagabi, basta kagabi. Oo, hambay gani. Isang ano to siya, lagi nagitamyo to siya. Hindi, paano ni mag-send man? Kaya ma-reply siya tali. Kung ma-comment siya tali, hindi siya kabalo. Ate, sorry. Ginama ko tuning nga daan. Para ka, para ka sabtan na ito na. Good morning, mga Attorney Dag Pandan. Ang pinakabaskugan nga abogado sa Negros Occidental. Huwag na namian kung tagline mo. Oo, syempre. Malambot ang uya pa ako naging gaan niya. Huwag tagaan sa komisyon. Gaan sa komisyon. Dapat may komisyon ka na yan. Gani man. Eh, sa imo nga pag-announce sa iya. Pala sa iya. Yes, tungod na nga pinakabaskugan siya daan. Ano mo na siya, Attorney Dag, yung nga wayang gina... Yung lang ko da attorney kung di mo gusto maguba ang kilid mo. Kung di mo gusto maguba ang karir mo. Alarap na si Mami Ams ko monitor ay tapat kita ni Karan. Sugid kita ni Karan attorney. Kay Angie Villa, good si morning. attorney ka nga pa to. Angie Villa dira sa may Muscat Oman, good morning dira sa imo. Kay amigo ko gali na meet ko man kagabi. Si Damo ko amigo mo na meet sino yan. to? Oo, Kaya ginalista mo nalimtan mo. hindi kay pila na din ako ka bulan. Ay, Pila na din ako. Pila na kami katuig nga wala kita na. Si amigo ta Renante, bala si Renante Pidoy na. Si Renante Pidoy na. Kita mo tong isa. Oo. Kami na sa una, itong sa vlog, ito kita mo itong taas, yung autopad na Attorney Dagnan, siya na. Renante, Pidoy na. Siya na. Abi ko gaan mo ko kwarta, doon nagkuot ka sa wallet. Madrama kung ikaw na nga na mabayad kay attorney. Hindi ka lang. Ate, sige. Okay Lovely ma. Good morning, Dira. Bebs Esmil, Noel Omania, kay, bailan na si Kuano. Pila na ba na nag-send 50 stars si Ma'am Van Action Boy? Yes. 150 na tanan. Kadamo na gani. Diding Alojamiento, kay Sol Lama Barnacha. O sa kay migo ko, One Ball Gallo, dira sa may Las Vegas. Kag kay Ma'am Alma Alvarez Gallo. Good morning, man. Sa inyo. Si Sol Lama Barnacha, sa Thailand siya katanaw. Pero hindi siya Thai.
Ambot lang, masi Pinoy ni siya go Aksyon Boy. Basi Pinoy ni saya. Okay, kung say siya, di siya mag-chindi sa to. Ay, kanawag lang tanaw sa aton nga di kitsindi. Si tita ni Kuan ni actually din, si Mimi Martinez. Ah, di sa kitsindi. Nag-greet pa kami kagabi nga duwa. Hi, hello niya. Yeah, I'm watching you. Oo. Hindi, pagka chindi man siya go religay nun. Daw medyo mablubudlay kung sila Siyempre, lawig makaintindi. na to siya sa America. Kaya pila pa lang to Boy. edad dyan sa pagpa-Amerika. So, hindi na sa ano. Roland Guarino, Bia Jonathan, of course. Pangga Ararhinyo, mga Kuya, tagdala nasa sa impormasyon Pangga. kagkadalagan. Yeah. Si Ararya kung mag-comment, daw pangkagawa din, no? Oo, bala. Mga tagdala sa impormasyon kagkadalagan. Ararhinyo, ang inyo alagad. Kung wala, kamo suba. Ano tayo pa brantay tay. Una kung may kamo tay, wala pa sa brantay tay. Nyati wala man ta suba, nyati pa branta suba. Perfect. Amo na siya ang pasalig. Efraim, ano si Ararya, hindi ka pasalig? Why na Trabaho yan? niya. Why na yan? Efraim Arus, mayang aga mandara sa imo. Kay Cory Vidaha, still watching. Richard Diet Pacheco, good morning man. Vanessa Mayo, you're welcome ko no. Sige, go. Nice kid, Ma'am Van. Manuelita Obon, good morning. Kay Obon Barameda Bacos family from Manuelita Obon o Pateros. Mabuhay ka. Metro Manila. Metro Manila. Mabuhay ka, Aksyon Balita, Bacolod. Bongga. Aksyon Radyo Bacolod. Thank you. Kay Ma'am Van, Action Boy, greet ko lang si sis niya, Alma Alvarez, Galio, Brother Roberto Galio, and sa ila bata, bala nga Pogi. Si Ralph. Hindi, si RJ, I think Si to. RJ. Si Ralph Guro Si to. Ralph. Oo. Sis Alma, hope that all is well with you. Rest up and chill lang ha. Love you, sis. Love from Minnesota. Yes, okay. Standby na kita. Tito ni Action Indian, si... Edwin Pantaras, good morning. Yes. Ngaway to sa birthday, Ambot lang, away kung mayo ka notice na gabi, Action Boy. Sige, Standby sa mga balita national. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:26, detalya na sa mga balita nasyonal. Nag-abot na ang duga nga 1.5 milyones ka doses ng bakuna kontra COVID-19. Sunod sa pahayag sa National Task Force Against COVID-19, nag-abot kahapon sang aga sa Ninoy Aquino International Airport ang Sinovac vaccine sakay sa Cebu Pacific flight. Sanday Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. kag Health Secretary Francisco Duque III ang nagsugata sa mga bakuna. Sa karon yara na sa 5 milyones ka doses ang Sinovac ang nakuha na sa Pilipinas, kalakip na ang 1 ka milyon ka doses nga donasyon sang gobyerno sang China.
Bukas ang Philippine Red Cross nga magpatigayon sa clinical trial sa ila isolation facilities kung ang gobyerno ang mag-facilitate sa procedures. Ini ang reaksyon ni Senator Richard Gordon angod sa palayag ni Department of Science and Technology Philippine Council for Health Research and Development Executive Director Dr. Jaime Montoya nga plano sa gobyerno nga gamiton ang PRC facilities bilang lugar sa clinical trials kag voluntaryo nga makapartisipar ang ilang mga pasyente. Dugang pa ni Gordon, kinahanglan nga i-supervise ang mga scientist gikan sa DOST, kamo opisyal sa Food and Drug Administration ang clinical trials sa ila pasilidad. Ginpahayag sa Department of Health ngayon update na ang guidelines para sa COVID-19 vaccine side effects kasunod sa pag-anunsyo sa opisyal nga pagbalik sa AstraZeneca vaccination para sa mga persona nga wala pa nakalambot sa 60 anyos. Una diri naprubahan sa DOH ang rekomendasyon nga padayonon ang pag-usar sa AstraZeneca pagkatapos nga ginsuspend bangod sa kabalaka angot sa blood clot sa may manubo nga platelet count. Ang kondisyon nga tawag nga vaccine-induced thrombosis and thrombocytopenia, isa ini kapatalag sa kondisyon nga mahimo matabo 4 to 28 kadlaw pagkatapos mamakunahan sang viral vector pareho sang AstraZeneca. Ginaprobahan sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang gindoso sa Department of Health nga COVID-19 testing sa ikapito nga adlaw sa incoming travelers sa linsang ila pag-abot sa pungsod. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, sadtong Huwebes ginaprobahan ang ilang rekomendasyon sa din kompletuhon ang incoming traveler ang napulo ka adlaw nga quarantine sa national level. I-endorso naman sa ila kada local government unit sa mga traveler pagkaligad sa napulok adlaw agud makompleto ang mandatory nga 2 ka semana nga quarantine sa ila banwa kag syudad. Dugang pa ni Verriere magahimo sang protocol ang natungdan nga mga ahensya para sa implementasyon sang bag-o nga pulisa. Nanawagan naman si Senator Francis Pangilinan sa gobyerno nga magbakal ka mag-usar sang personal protective equipment nga himo diri sa Pilipinas para makabulig sa pagbalik sang lokal nga ekonomiya. Suno sa senador nga magluwas sa makabulig, matagan pa sang trabaho ang madamo nga Pinoy. Ginhimo ni Pangilinan ang palayag matapos madiskubre nga 3,500 ka nagahimo sang PPE manufacturing sector ang nadulaan sang trabaho bagod sa kakulang sang demand. Una na nagreklamo ang Confederation of the Philippine Manufacturers of PPE nga nagpagwa sang kabilugan nga 1.7 bilyones pesos para sa paghimo sang PPE sa pang nagwa. Nga mas ginapaboran sa gobyerno ang mga imported PPEs, ilabi na ang himo sa China. Kag sa katapusan nga balita national, ginanunsyo sa Malacanang nga hindi na pag-ipadayon ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagdebate sa kay retired Supreme Court Justice Antonio Carpio may angot sa mga isyu nga nakapalibot sa West Philippine Sea. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginimo sang presidente ang desisyon matapos ginpanugyan sa iya mga cabinet members nga hindi na magatubang kay Carpio bangod wala sang maayo nga padulungan ang debate. Samtang magatiglawas naman sang presidente sa debate amo si Roque. Ang Philippine Bar Association na mo nagtanyag nga mag-host sang debate. Ang ato nga panguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special, kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo.
iyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Yes, again sa kay Edwin Pantaras, good morning dira sa imo. Ginatamyaw niya ang Aboso, Duran, kag Pantaras family. I understand din mga Pantaras, ni may mga pamilya, mas lang nga Duran, no? Mga parinti, gabi na mo, parintianay kita galiguro, no? Anyway, good morning. Sa akong amigo dira sa Tokyo, Japan, sa kay Ken Alonsagay, Phil Alonsagay, good morning dira sa imo. Kay Ma'am Eleanor Fukuda, good morning dira, no? Sa Japan. Ma'am Van, thank you again for the 50 stars. Kasako sang padala na nila stars ba, no? Charlie Angko Arus, good morning. Jocelyn Andrada Tiangson, greet niya lang ay hapo, akon apo. Happy 11th birthday kay Leriana Bridget Tiangson. Birthday niya today. Happy birthday, Leriana Bridget Tiangson. Halin kay grandmother ni mo, Jocelyn Andrada Tiangson. Apo ya mo. Alan Mar Linko, good morning man. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, sa kay Charo, good morning ka dira. Good morning ka dira. Kumusta ka dira sa di ka ni si Charo Bendanillo Courtman, daw sa Wisconsin ni sabla mo, I think, daw Wisconsin ni si di ka balo ka si Charo kundiin. Charo bla Bendanillo Court. Sa US na sa Wisconsin ni sabla mo. I don't know. Sa Wisconsin Ay, isa. nakadulong. Dulong mata mo, guro. TV, wala ga. Okay. Pilton Lipura, Ay, good pasag morning. dulong ang mata. Super labay po ko. Pak! Pungko. Michael John Season, may agaman ka kay mama niya Lourdes Palma Season. Mama Season, good morning sa imo, Hindi no? na remote na sinima. Sa aling sa Dra sa Purok Brotherhood sa Barangay Suman. Sinya sila si Jem. Warlito Malayang Jr., happy Mother's Day ko na sa nanay niya. Kay Boss Mother's Day, di ba? Yes, Aksyon Boy! Happy sa- Mother's Day to you! So, boss, mapuli ka. Hindi. Kaya wala may nagbulong sa akin. So, hindi ko duty ko yung boss Aksyon Boy. Ando man lang gini nila. Section D, Tess Duran? Section A, Section D, Section J. Inuwag sila nag-oo. Ala. Ito syempre, I Gusto mo ako mabulos mo sa imo. Tuod ba na? Naka-record ni bala. Daw ko dali si mo ito, no? Tess Duran, good morning! Vanessa Mayo. Ay, Ano nang kalay. balibang ba, no? Action Boy, Doc Matt said, you're the brain with all operations. Ay, Ano? you're the... kay niya, ang bako You're ni Doc. the brain with all operations. Ay. Kabunggas ang you're the You're brain the with all operations. Hello, Doc Matthew Mayo. Hello. Nagahilo ka sa bata. Hello! Doc Matthew, Ay, Dr. Matthew Mayo, no? Dianton Diaz, good morning man. Lisa Garde, Binong 70. Richard Knight Pacheco, kay Ma'am Romela Ilustre Arevalo. Another 50 stars from Ma'am Van. Angie Villa, tulog ko anay liwat. Last stress pa lang din. Sige Angie, sleep well. No, sleep well. Kay Ma'am Maria Luisa Luing Melos, good morning man. Kay Banisa Castro. Banisa ni saya. Philip Alonsagay. Karen Serna, good morning dira sa imo sa Hawaiian. Gladys Miape. Sa mga alagad radio gali sa Inobaan, good morning dira sa inyo. Si Kagawad Melchor Baro Corombinas, kumusta dira ba kawad? Gani man, Okay na ta? Standby na kita sa aton dugang nga mga balita. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:36.
Kag sa detalye, Balita International, interesado si US President Joe Biden nga makasugilanon si Russian President Vladimir Putin. Ginpahayag sini nga si kasuhon niya sa mga masunod nga adlaw kung saan o patigayon na nasambit nga pagsinapol. Antikang ang kasunod sang paday nga pagpahamtang sang mga soldado sang Russia sa border nila sang Ukraine. Una diri pasiguro sa US nga pasabton ang Russia sa pila ka mga ginahimo sini ka ang isang pagpasilabot sa dong eleksyon. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, ginpahayag sang presidente kag chief executive officer sa Globe Telecom nga si Ernest Cu nga ang internet speed hindi lamang amo ang determinant kung customer experience ang paghahamalan. Hindi pagkatapos nga ang presidente kag CEO sang karibal nila nga PLDT Incorporated nga si Manny Pangilinan nagpahayag nga ang pungsod mas mataas kun tani ang ranking sa internet speed test kun ang PLDT kang iya sini nga unit na smart amo lamang ang providers diri sa pungsod. Si Ku nagpahayag nga nagakompetensya man sila sa ibang nga providers para sa converged ICT nga naga-focus naman sa fiber broadband. Ang Pilipinas na yara ini sa ika-86 nga nagdubo ini sang 3 ka lugar sa mobile internet speed ranking nga may average download speed nga 25.43 Mbps kag ika-81 sa fixed broadband category nga may average download speed nga 46.25 Mbps. Suno ini sa Speed Test Global Index sang UCLA sang March 2021. Sa aton nga foreign currency exchange rate ng US dollar 47 pesos kag 78 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 6 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos and 15 centavos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, napilian si Gary Valenciano nga magkanta sa virtual celebration sa National Day of Prayer sa Estados Unidos. Isa ang 56 anyos nga singer nga nag-perform para sa special day nga ginpatigayon kahapon niya adlaw Mayo 7, 2021 oras sa Pilipinas. Sa social media, ginapahayag sang singer nga importante ang Kristyanismo. Ginkanta sang ginakabig Mr. Pure Energy ang bagong single sini nga Make Us Whole Again. Sa balita naman sa matag sang sports, sa standings karon sang NBA, tubtub karon nga adlaw Mayo 8. Nagapanguna sa Eastern Conference ang Philadelphia 76ers kag nakakuha na sang playoff berth, samtang ang Brooklyn Nets ikaduha naman nga lugar kag nakasulod naman sa playoff. Ikatatlo ding Milwaukee Bucks, New York Knicks, Atlanta Hawks, Boston Celtics, Miami Heat, Charlotte Hornets, Indiana Pacers kag Washington Wizards. Samtang na-eliminate na ang Orlando Magic, Cleveland Cavaliers kag Detroit Pistons. Sa Western Conference naman, nagapanguna ang top 2 teams nga Utah Jazz kag Phoenix Suns nga nakakuha na sang playoff. Ang LA Clippers sulod naman sa playoff kag ang Denver Nuggets. Samtang nagatingwa pa ang Dallas Mavericks, Los Angeles Lakers, Portland Trail Blazers, Golden State Warriors, Memphis Grizzlies kag San Antonio Spurs. Eliminated naman ang Oklahoma City Thunder, Minnesota Timberwolves kag Houston Rockets. Balita Espesyal! Energy! Action Ball! Yes! Happy weekend! Happy weekend, Of no? course! Ay, salamat. 7:40 pa lang. Malawig-lawig pa nga ito niya. Diskusyon nanay. Diskusyon nanay. Good morning, Dira. Sakay Kagawad. Kagawad. Sa boss. Ang nga nagkagawad na nagulpi. Magakuan balaga. Barangay eleksyon sa din ganito nga barangay sa nasiling ko get kulang information. Sa din ganito nga barangay. Sa din sa Nigaran? Dito sa Nigaran, sa Pontevedra. Nanunga? Hindi Nanunga? Sa Recreo. Recreo. Sa Pontevedra. Okay. Sili ko gano'n. Recreo. Nag-chat si Aksyon Eden nga Recreo. Balo ka ang ngayon din nga daan si si Ems magpangalagad. Daog yun Boy Duran ng ano. Daog ako yung makantoy ko to ya kag mang kampanya siya kung magdagan to sa Kagawad. No? Basta ikaw masalan padlagang Kagawad hindi man. Hindi magkampanya ko siya tapos ang financier ko si Attorney Dag. Pinakabaskugan niya attorney sa Negros Occidental. Daog kapag ina. Magtandem kami Attorney Dag. Magtandem ka mo daog na gina si Mami Ans. Kaysa naligan sa wala ka mo tandem mo siya ka daog kita mo, di ba? Oy mo siya nagdala. Oy mo. Nagdalagan siya. Sana? Diba?
ba? So, mag-tandem ka mo. Daog na gina. Daog na gid na. So, kung mag-tandem kami ni Attorney Doug, siya pinanser. Daog si Mami M, daog mo ko. Diba? Sakto. Padaog. Hambal ni Mami Ems ay abaw. Yan. Magkakabatian kung tingog ni Mami Ems maghambal ay abaw. Kagabigin ko na namon to gin plano na kagin istoryahan na kagin gin lay down na everything on the table. Wow, sana Pwerte, no? Ano nagali well planned ng Aksyon Boy? Ha? Ang jingle ano to? May jingle pa ko gabi ang ginakanta mo. Dasiga, ang jingle dasiga kay ang oras Padayon M sa boso. Hala. Recreo para sa Hindi ko imo. muna magka-copyright sa kanta. Hindi ko muna magka-copyright sa mga kanta. Magagalagaw vlog jingle. Padayon M sa boso. Recreo para sa imo. M sa boso. Masaligan. Ano? Handa sa pagserbisyo. Wala ka paslawa. Wala, dagta. Asa wala dagta. Tiyo. Paano hindi wala dagta? Okay. Galalain na si Mami MC mo. Dila ko na mag-try Mami MC. Action boy na Mami MC. Wala ko diya. Kasi ang balom na ni Ems plus si Eden nga. So, ganun, birthday ko, nung magdagat si Boy. Alay, hindi ka na. Kung ano-ano madumduman nila. Last mo na tong birthday with the boss of family. Okay? Kaya do anong kakadumduman mo. Do ka delikado si mo. Sige, okay. Sige. Good morning. Action Eden, Hindi halo. ba siya nagpalibak ko? Tiyari show? Bongga. Kapapicture ka to gabi gali sa mga kwan sa itong si kay Nonoy kag kay Johnny. Wala. Okay. Kay naglakat ko naman sa kadipara. Kay listeners. Good morning Duran, no? Kay Nonoy kag kay Johnny. Ang kakanta to? Yes, ang acoustic band. Sige. Ako namian ko sila kay ka-relaxing isang music nila. Very good. Nagpa-picture kami ito gabi kaya nag-request sila mapapicture. Kay Artista ka dyan, no? Yes. Oh, yes! Jutaya na lang kung nakapirma. Ito kayo mapapirma. Saling ko sobra-sobra naman. Stop gali. Di ba pirma kami tanim photograph saling ko sobra na na. Picture lang. Ayaw mo sila picture sa amon? Sino? Sino tanad Donasco, Abigail? Amo to hamon nga photographer. Graingi dyan. Mga sexy, gali ka gwapa. Yes, mga gwapa yan. Hindi ko araw, log-logan yun ang ato nga photographer. Spokesperson na sa lupo. Sipang laparohon ka. Ate, sige na. Okay. Sa aton balita espesyal. Tapos sa aton mga pasayod, Action Boy. Sa aton balita espesyal, ari yung mga isang nanay wala especially subong nga may may pandemic. Diyan ay kasi tita ni actually diyan si Mimi Martinez. Si Tita Mimi sa Florida. Good morning to you there. Both to you there. Nung energetics mo si mo, no? Laingin mo niya si Action Boy. Sige, go. So, ang kagapon Action Boy, yung istoryahan ta, ari una ang The Chef Mama. Sila nang do ko luto there, luto here, luto everywhere. Do ka man sila Action Boy. Nga, anytime gusto nila mag-bake, na kaya tawag nila nga new hobby. So, next Action Boy, ari ang Mommy Journal. Mommy Journal. Mo sa gabing bayaan ta, no? Ginabil ta tapusan ta. Yung bayaan. Mommy Journal, sila ni ang nanay nga ginahimo kuno journal ang social media world. Ano ka picture diri. Magulang tubo akong plants. Di ba, picturean plants ko nagtubo. Ano ginahimo ba nila? Action Boy. Okay. Tapos nang mag-post na sila before magluto, ginapicturean nila kag cooking o muna na. Camera Black Action Boy, ginahimo nila sa journal ang ilayang ultimo. Ultimo ang panyapon niya our dinner muna. Ka muna picturean dinner. Dinner for tonight. Oo, pati may dinner for today morning. Morning. Pati ang Kisagay Action ba pag ang ginagamit nga ginagamit nga langgaw si Apaksyo picturean niya. Picture niya. Amo na akong ginagamit nga langgaw sa Apaksyo. Yes. Apple cider vinegar. Langgaw mo na? Okay. Vinegar na siya. Meron na iba nga mo na ginabutang ni Action Boy kung kasaho kaya Kaya meron iba nga hindi kasaho mong. Pero namin na siya. Namin siya yung sa So, paano ang sa imo da, Mommy Journal. Ang next Action Boy. Si
Ikaw ya, kung may bata ka na yung mami journalist kaya. Yeah, mami journalist. Stop. Bongga. Parak man. Sige. Kamu ni Aksyon Eden. Sige. Kami tanan ni Aksyonan. Dali, Kamu gawin ni sa Aksyon Aksyonan. si Marnie. Si Miles, dali na lang. Gamay na lang. So, next action boy, Aryong, the OC Mama. Sila ni Mama OZ Mama, bala action Ano boy. sa Nga, OC man? do ka stress reliever nila ang ang pagpaninlo. Do ka OZ, bala nga, do ka, ay gusto ko yung tinlo, do ka mo na. Okay. Mga OZ Mama. Abi ko, ano yung mga osisira nga mama? Pwede. Pwede. OC mama. Gin pa sa social lang, pero osisira. Si Sira, galing. Hindi ka magaling. Sinubod mo? Una sa nga mga mama? Lain pagid na nga mama. Lain pagid na saya. So mo na sure ba sila na ang doka ang gapa gapa dula stress bala sa ila ang pagpaninlo sa balay. Kanami nga mama yun. Oo, correct. Si mama mo muna. Oh. Si mama mo hindi bla mo na. Ako si mama, panindo na siya. OC mama. Yes. Ano spelling naman? Ha? Ano spelling? Ang ila diging gamit OC, O kag C. Alam nga ok ni pagbasa ko, di ba guro? OC kag OC. C as in cat? Oo. Ano pag niya C? Z? Zebra, reaction boy. So, next action boy, ari ang ginatawag nila nga Mama Dora. Si Mama Dora. Lagawan? Hindi hindi man lagawan. May mga na-discover sila nga, ay kabalo ko gali man nahi. Katawag bala nga, aral lang sa balay, daw mo sa discover sa ila kaugalingon. Tungod sa pagtindera sa balay, kabalo sa gali, na-discoveryhan niya, kabalo sa manahi. Kabalo sa gali mag okay. Kaya si Dora ba ito discover si Dora. Magluwas nga lagawan siya. Lagawan gid saya. Yes. So, next action boy, ari the panic buying mom. Kabalo ka na niya. Kabalo na ko na sila sa nindo mga... hindi bala gusto yung maubusan sang supply sa iyang balay, sang pagkaon, especially pagkaon para sa mga kabataan. Nan sila ni ang the panic buying mom. Mas bayo na lang sila sa mga panic mom. May panic wala mo ba? Yung panic na lang kay way nugbay. Ini sila ya. Panic buying kami nagbakal sila. Ang wala nagbakal ya, panic lang na sila. Pero nasadyahan na sila. Sadya na. Tapat gini wala na tayo. Sadya gini. Sadya gini wala kita naman. So, masinadyaho na sila. Sinadyaho. Sadya gini. Kung mo kita tigawin tatig angon. Sorry na action boy, Mommy Heist. Nanay mo nga perme. Gapang hay-hay. Abi ko ni gapang hay-hay. Pero may akig ko hindi mo matuman ang yasugo gapang akig sa dayo. Sinong nabing mamang hindi mangakig nga way mo ginatuban ng sugo. Gani man. So, ano mga action may mga naming nga dan yung mga bata mo. Suguon mo yan. Okay okay lang ya. Pero wala gagiho. Wala gagiho. Ya okay kay sige pa na sa ML ga mo na. Dahil di ko na isang kan, okay ma. Kung gagiho. Okay lang. Kung hindi mo paghanuton, kung hindi mo pagkadoon. Kadoon mo gina. Sugo kasi mo, ay gyapon. So, next action boy, Ario, the TikTokerist ma. TikTok. Mga TikTok. Adamo pa TikTok. Wala ka biga TikTok mo. Para ikaw man bala ng TikTokerist papa. Go na sa, actually ka TikTok ka man, di ba? Kung mapilitan ka lang isa. Kung ka no choice ka lang isamon. So, ka TikTok ka. So, mas selection mo. Nagulay ko idea. Yan, di na post yung gali. Okay, idea. Abi ko atong na yan. So, para siya action boy, maglantaw ka sa TikTok. Damo-damo mga iloy. Ang iban, sari-sari man ilang ilang content. May ga-share sa ilang menu, luto. Pero may yun na. TikTok man na panawag. Abi ko ng TikTok kasaot lang na iya. Hindi man Taratatata. Anong taratatata? Askiri. Taratatata man. Hindi ka buwa. Damo ginangakon ka daw na kunan ba na daw ka common ba lang. Skiri. Salakyan na siya, hindi? Salakyan na, yan sa kanta sa salakyan. Akiri, gilin niya sa salakyan. Do internet ka man din sa studio. Galag. So, next action boy, di na ko tuman. Ario, sila naman ang bali nonoy. Ay niya picture pa ko tanik kay Aksyon Dorel. Nadula sa gulpi. Ay, amo na sa yanoy. Gulpi na siya kapangindulaan. Dasun ka tigbaliw na siya. Ala ka na, action boy. Kala, isa ka tigbaliw Maglamot na sa mga tagalasotso, las 9. Actually, wala lang ito kagabi ka nagtigbaliw. Tinag-una
Aralan siya pero nagtigbaliw lang sa... Wow. Alakalain. So, next action boy. Sila naman yung mga workout-holic mama. Workout-holic. Ang wala gina pa minsan, iba gusto maka-workout kasi dapat sa isa kadlaw maka-workout. Sa workout. Workout-holic. Workout-holic. Dapat yung action boy, maintain. Hindi si Ma'am Van mo na, hindi? Si Ma'am Van. Ang bugi ni si Ma'am Van. Workout-holic. Very workout-holic. Oo, kaya permina siya sa Pero I gym. don't know kung mama siya. I don't know. Pero permina siya sa gym, no? Workout-holic yun si Ma'am Van. And then next action boy, Arya. Kalabanan, yung subong ng mga nanay, amo gini sila. Mga Mother Nature. Mother Nature. Ano na sila yan? Mga nanay mo nga, masami do hindi mo makita sa sulod sa inyong balay, kaya ara siya sa... Nature. Hindi. Kasabad sa ara sa nature. Ara siya sa guwae, ko pananom. Because she loves nature. Yes. Yung pananom. That's why Mother Nature. Si Kwan bala, si Chay Kuminya, dabla sa Kwan, sa Kaliling. Amo na, Brian, ang... Kaya kita mo pagkadto ko to, lutuan niya kuya laswaya, halin sa iya tinamnan. The best nga laswaya, fresh na fresh gidya. Sa iya lang siyang itanamnan niya yan, no? So, good morning dra kay Chay Minya. Si Susan, good morning man, kay Helen. Padulong yung abi laswa si ano? Kag? Si Action Boy. Utan. Ipadala. Hindi laswa. Laswa na gidya. Hindi ko mo mapadala mo na sa laswa, kundi dala na lang hasta limango. Nag-request pa gidya. Nag-request. Para may pares. Ang laswa, pares mo sa limango? Oo. Ate, sige, problema mo na Hakon mo na yan. Kaya, next Action Boy. Para isirendang imuugaya kaya Jo Marigari, dinuguan para sa isda. Para sa kay Pinirito, tuloy. Good morning, Joms. Energy. Yes, energy. So, yes, energy. So, Action Boy, ang next, ang madiscarding mom. Sila niya ang Action Boy online selling. Kung ano tayo pamaligyan ng Action Boy para makabenta sila mga kwarta, makain. Amo na andaman mo kay mama mo. Nga man. Di ba si mo sobrang ogta si mama mo, sa kayo bligya yan. Nakadelikado si Action Boy. Scarefulness. Scarefulness. So, next Action Boy, Aryo, the Armalites kag sirang kilala ko na yan. Kilala ko na yan. Sino? Kanina may pangmubugtaw na doon mga bata ko sa mga granon. Garigaw mo na doon. Garatatat na yan. Kisa garigaw mo na naman kabataan. Yeah, music. Kanina, sus. Kung hindi ko mo sila kan adlang buli, hindi ko mo batak sa mga granon. Kung batak sa mga granon, tawa ka mo sa kwan. Perte na. Rapper. Pag yung magluwas nga, Nami ko ng rapper yung mama, kung magpangaki, naway sa bata, no? Dog rap sa bala, no? Dog rap. Or ang mga bata, para hindi ka mo malingan, siguro butangan nyo sang beat ang pangakig sa mama nyo. Kung mag-rap si mama nyo. May beatbox. Beatbox. Butangan mo beat para ka daw malingaw ka lasang. Pero gabi na nakapilosopo mga Action Boy. So next, Aryo, the aral muna party list, mama. Na sila niyang ginagrab nila opportunity nga sila sa ilabalaay, kag bata nila patunon, nila nga patunon. Diba? Especially sa mga module. Are, wala gadget, anay ha, pungko de. Mayo man Action Boy. Pero, gapat gaan man ang kabataan. Misan gamay lang nga oras, nga makahampang man sila. Yes, appeal, good appeal. Hindi hampang nga gadget. Ako hindi hampang, bala nga makabanding sila sa, piko. Hindi lang tong delikado. Makamulumadyong, diba? Malumadyong bata. So, next Action Boy, sila naman yung mga the proud mama. Proud. Arang ginashare, ginila ko ano bata mga nila. Achievements sila bata. Like mga grades, maning grades. Damo ko nakilala mo na. Si mga... Tinami mo na siya, Action Boy. Ang isa sa nakilala ko nga pinaka-proud ng mama, si Ems. Oo, si Kagawad yes, Ems, of course. Aboso. Kagawad Ems, Very Aboso. proud na siya kay Action Eden, ya? Sa tanan niyo mga bata. Kagabi kita mo sa Action Eden? Kita, yato. Ganun man. Sili ko daw wala ka nagpagwapa, kaya hindi mo gusto i-upstage garo si mama mo. Oo. Kanya yes. Actually, pag-abot ko gano'n, hamba ko ga pamulbos, anay ga. Ay, do ka, di sige lang ga, okay lang. Importante siya ang guwapa. Ibi naman nakaroon si mami. Hungod gali, hungod jigid dya. Hungod jigid dya. Hindi siya kay parang si mama, yan lang yan. Oo.
Tiga. Ikaw nga ng mulbos, tunuya naman lang yung kakas. Kakasmang pulbos mo. Diba, simple ko mapanasalaan kay ikaw may birthday. Ganit man. Sige Sige. Pro Action Boy, ano ni siya Action Boy? Ang ato na balita special. Kasi syempre, boss, Mother's Day. pala. Oo. Sa tanan nga mga mama, nanay, mama, mamang, mami. Happy Mother's Day. Mamilita. Happy Mother's Day. Kay Action Boy, kabalo ka, ang mga nanay, sila ni ang mga ano, Black Ilaw Boy. ng tahanan. Oh, of course. Kag sila ni ang timbang sa balay nga wala sang sweldo. Di ba? Mas sila nga, anong obra sang asawa mo niya, wala na sa obra. Mula na, mag-aaga, bugtaw na siya, maluto, mahimo sa kanya, pagkaiway sa obra mo. Tapos madulong sa kabataan sa eskwelahan, mapatuon sa mga eskwelahan, sa mga kabataan, kaya kayo sa ganang obra. Diba? Plus nakabalo, mas grabing obra sa Magbaylo ka gali sa obra sa mga mama. Hindi ka gali kasarang kung ikaw. Pero balo mo pa na nga, wala siya obra. Yan pagkatapos, pagkahapon na, sa nagapahuay siya, pagkabugtaw yan na, malansya na siya. Huwag man sa obra mo. Diba? So, rare mga tao Action Boy, maka-appreciate sa obra sang Iloy. Yes, correct. Correct. Kagkatamo siya na, natanan po trabaho nang inahambal mo trabaho sang mama. Happy weekend, everyone! Happy birthday sa kay Sir Elray Dotillos! Happy birthday, Sir Elray! Yes. Tanik no siya, naglakat kay may papamahaw, di ba dala si Ma'am Van kay si Ma'am Kelly Jelly para sa birthday niya. Gusto mag-relax Ma-relax sa kano, ma-unwind sa kano. Ma-unwind siya with wine. Correct? Sa bukid. Unwind with wine. Unwind with wine. Sige. Perfectness. Perfection. Advance Happy Mother's Day sa tanan. Advance Happy Mother's Day kay Mangod gubla kay Tess Duran. Kagsakon man mama. Daway kagid ka padala sa ako now. Daway ka padala sa. Why gid. Ginging Arroyo, good morning. Ano man? Leo Talaban, maing aga man. Sige, alang-alang kita sa aton panahon sa liwat. Happy weekend everyone and Advance Happy Mother's Day. Ang aton sa masunod nga programa, Aksyon Hotline with Aksyon Art tay Hupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!